Twmei ravsuai. Nchumhmei ravsuai. Nzianmei ravsuai. He Rui Maria. Nthanmei Maria. Ravguangc latdanv ruh reymei. Kaneimei. Kathumhmei. Padeihmei. Panguhmei. Charukmei. Chaneimei. Tachatmei. Chakumei. Ruh. Phuamling latdanv charuk reymei. Kaneimei. Kathumhmei. Panguhmei. Charukmei. Ravchaptatluan chanei. Aniu tuang baanchara khou huayneymei suai. He Khristianmei nunc danv khaloumei pui Maria. Hymn number 6, leaflet khou ni nai kan the, entrance hymn. Hymn number 6. Hymn number 12. Kamei gut khang tei kaikham zau bam the. Lalau tho, gut kan diu. Bumaengh Zaeng bum khou ding bam the. Kamei gut khang zang khang bam the. Paap lung kaikham bam gay o. Bumaengh gut bam kan diu. Lalau tho, gut kan diu. Kamei nang khang gay liak gay zam bam e. morning to all of you. Before the beginning of the Mass, I would like to announce or give information in a special manner to inform you, all the members of various churches, this one information. In the first place, I would like to inform you that we have a new sister on our convent who will be serving us from this year onwards. We had Sister Rishina, who is being transferred from us. We could not get the opportunity to say thank you to her in public. She is now back to her new mission at Tobu in Nagaland. Now in her place, we have Reverend Sister Julie Inghipi. She is a newly professed sister. She comes from Umrangso Parish, Diphu Diocese, Haflong. And I would like to show to all of us here present who she is and want to welcome her to our community. I request sister to come over and show your face. I also have a sister from among us who was sick for some time, but through her faith and through the various prayers said for her, she is now declared perfectly all right. To be very frank, she was diagnosed to be with a cancer, but now she is completely all right as the doctors, the result of the last examination show. We are very happy that the Lord has done this wonderful miracle to her, and she is none other than Sister Rosemary. She belongs to Charity Sisters, and she is now in Umroi, Meghalaya, doing her BA and BS studies. I would like to show her to our midst that this is our sister Rosemary, who is being cured of her diseases, and it is because of our indomitable spirit and faith in God that this miracle has happened. We are grateful to God and we are happy to welcome her this morning. I introduce to them this in a special manner because they need our prayers and support, especially Sister Julie, who is our new sister, who will be assisting us, and Sister Rosemary. We need to pray for her and so that she keeps her health well and continues her mission. Today, we have here in our midst Reverend Father James, SDB, the headmaster of Don Bosco Khoupum, who will be the main celebrant for us. Father James had been instrumental and working very hard to ensure that the school quality is improved, especially through very fair and free examination, and has been relentlessly working so that our children in Khoupum area come up with certain quality that they be able to compete with other children in a better place. And she has been working very hard, and I'm very happy today that he is in our midst, and he will be the main celebrant today. We welcome Father James to our first men conference, and we are grateful for having spared this precious moment for all of us. Father James, thank you so much. Together with Father James, we have Fathers Jacob Tarsongam, who is the Dean of Saint Thomas Seminary. He is not from any other place but from our own diocese, parish, from Kharang Palan Holy Cross Church, and I'm very happy to welcome him, and certainly we will hear from him a word when his time comes. But I would like to welcome him during this Holy Mass for having come and to pray together with us and celebrate this Holy Mass. Father, you are most welcome. Thank you so much for coming. We already know Reverend Father Nicholas, the priest in charge of the Biani Mission Center in Chang. And we heard yesterday the beautiful delivery on the doctrine of the church with regards to tithing. And we all had a very satisfying message from him. We are very happy he is with us to celebrate this Holy Mass and pray for all of us. Father Nicholas, thank you so much for your presence. We also have, some of you may not know, Reverend Father Jacob, our assistant parish priest. He belongs to Pallottine Congregation, SAC. And the congregation has sent two of its members in our archdiocese, and one of them is our assistant parish priest, who is here, and the congregation is looking for any opportunity if they also can help us serve our archdiocese. That's why Bishop had invited them to come and have the experience of our diocese, archdiocese. That's why Father Jacob is here. We are happy to be here and working for us. We have Reverend Father Thomas Ningmai from our own local church here, who is being actively involved, and we all know, but I want to inform you that he is here in our presence to pray for us. I would like to inform you that our sisters who are working here for us, in the first place, we have Superior Sister Listen, who is the Superior of Sacred Heart Convent, as well as the headmistress of Savio High School. This is for your information. She has been here when she was younger, and now she is also here as a senior with lots of experiences. We have with her co-workers, Sister Regina. She was also here working in our parish, in the school, and she has come back with that experience of having had worked here, also in other places. We also have Sister Marilyn, our own local sister from Khoupum. We are very happy they are all here, and today we have a new sister, Sister Julie Inghipi, who completes the community of Sacred Heart Convent here. I also would like to inform you that Brother Jacob is in our midst, has been working with us, and he comes from Cochin Archdiocese from Kerala, but they would like to have the experience in a mission area. That's why they have two brothers sent to our archdiocese so that they can have the experience in faraway mission area and gain that experience for themselves. And so we have Brother Jacob in our midst. These are the members of the family of Savio, Awang Assumption Parish, and I'm very happy to inform you. Sometimes we don't have time to inform all of you, but this is the best occasion. That's why I take this opportunity, and I'm sure you bear up with me for taking this extra time. Now, I would like to request Reverend Father James to preside over the Holy Mass, to pray for us, and to give us the message of the day. And please pray for us as we continue to pray for you. Thank you, Father James. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam, Ravguangc ramzian khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna aniu guayna khou guangloumei sw diu. Thank you, Reverend Father T.S. Dominic, for your loving and informative introduction. Your introduction was really informative, caring, and very emotional as well. Ai rui ziandiakmei pu nunc guay, dai swna namkang tasat, meipui gay kanmei tuang parish khou bammei pu nunc guay, meipui pu nunc guay khou, local church khou bammei guay, dai swna ai rui ziandiakmei kharam guay, ruanglat swna kalum kai puni e. Nangniw guay rui na ruanglat thaymei nai khang e, thaymei nai khang e. Ringhpouc Ravguangc khou, mi tuang, khun kumei tuang, sa kumei tuang, sa kum kumei tuang tang luan hei taanc chuyna taanc kei pw khou, parish priest na sa kei kanmei tuang intention kaguay tei superior kathan khang, Sister Rosemary rui na gay than bammei lungc khou tei, gay than thiak thiakna, Ravguangc hym sa suan ngammei pui sw tat nunc khang kalum tan kalum khou, aniu pu nunc guay asei reyliang kanmei guang kariumei tuang tan luan hei kanei kathumh padeih pung khatni kasing ta sak mana, kakai kakai thangc ta dat lana, kailuang kailuang thangc ta dat lana, Jisu Khrista rui kaphuamling ta, kakaipui, kanow kaphuamling ta zianlangna kapanty katat ngammei pu swna, now ti hei zian sak zian, na ti hei zian chuyna zian twna lungcsuina Ravguangc hym lungc tanmei pu sw khang, mei tuang conference hei laenglou pui tuang the. Kumna mei tuang mass hei Father Heizumei, parish priest rui thauna, ai asei main celebrant bammei guay rui na kalum keylou puni the, phang puni the twmei tuang chwn naina, lungning sing thangc rui thuanckumei le lungmei kazauh kalum kei khou, nzianmei chai kaina guay thiu, aniu nuan guay ta ndauhlouna mi nthanmei ntheiloumei taanv hei taanc phak kan chwndan khou, ngamprimei Ravguangc, aniu chai kaina guay thiu, aniu lung khou, Ngamprimei Ravguangc rui aniu khou zauzianlou diu, aniu nuan guay kuaklou diu, khatni aniu khang ta kummei panty aniu guanglou diu. Leaflet khou guayna thau the. Aniu kalum khou, kati hymdaihmei Ravguangc, nang ruina aniu hei ningting tak lou e. Aniu guay tuang ningting rui nang ta thay lana, zian ngammei tuang pumtan tiilou o twna nai e. Aniu lungthu ruina, zian lana, gay taanv ta lana, nang hym ndauh patmei panty swna, lung khang, tingmik pum, khang ralou o twna nai the. Sei, kadai swna, pu nunc guay rui nang rui tiiloumei ngam ti hei, kasing phu lana, thuanc ku lana, guang kariu lana, pu sw towmei hei adi gay cho twmei tei, kaphian kazanc cham lana, kailuang kai khang ta dat lana, nang ram gay tei, khatni nang rui tiiloumei pu ngam tei, kaikhunc kasiamh khang, nam kasiamh khang, khatni society kasiamh khang guang kariu bammei guay ti hei, nang ruina tingmik pum, ningting pumtan gaymei tiilou o. Kingkeilou kanmei kaguay, sa keilou kanmei dinhpouc dinhpey rui, sa keilou kanmei tuang latkaeng guay ti hei, kalungning kalungning khou rilou lana, kaganv chamei khou taanc pat ngammei tuang pumtan tiilou na ro twmei nai the. Sei tuang Mass khou parish priest ruina sa keilou kanmei tuang intention kaguay na tei hamhna, lungning lungning khou nai bammei kaguay Pu Ravguangc, nang na Jisu Khrista tuang khaengmei tuang tanduan khatni katuang latkaeng lwmna nai the tii puni twna samei, khatni ganv khat kanei azanc khou guang kariu e thei ai khou tu bam the, tuang latkaeng kaguay ruina suaihiamlouna pu o, tithulouna pu o twna, nang lev tak nga bam cham guang tu bammei, nang na Jisu Khrista paan khou rui khatni Bumaengh Nthanmei khou khatnamei hei tak nga nai kandiu. Palou reymei, palou reymei, riak din kaluaimei, rinsa tuang, runa pung ni sina. Tiki kamei rui kaniw pang khou rui ai kamei muhzwng akhat kaniw khou, ai rui muhzwng akhat ai rui kaniw khou tiguang puni. Kaniw kalat piu ni de e. Kaniw Sinai ching khou guang kariu bammei nunc tei, nangniw pang khou thei khang ping lana ringhpouc rui kaniw khou chulou dat mak khang, khatni kamei baihmei tuang meibuang tei tihowlou dat mak khang kaniw nai khwan e. Kum tina ringhpouc rui ai kumna sa the. Kaniw ningtingna nai the. Nang kamei muhzwng akhat ai rui kaniw khou rui kaniw khou khou guang puni. Kamei rui sa nimei lat guay tei ai rui kakhou salou puni the. Kumna ai rui sa o twmei guay tei kamei rui meic guay, meic nunc khou sa kadailou puni the. Muhzwng tei azanc khou rui sa patmei lat alat guay tei chulou makmei kathuic tei ai rui dandi tii puni. Ai rui sa o twna sa makmei lat khou kamei muhzwng ruina azanc khou rui sa e thei, mi zaeng tei rui kamei thei puni, khatni ravbaihmei zanc khou rui samei guay tei ni theimei puni. Mei Ravguangc keng e. Hymn number RLL 28. Leaflet khou tei nai the. Paul kaneimei, reymei Korinth, kalang 7 tuang, karian 32 rui 35. Latpy khou now kawmei bammei khatni gaanvpui nunc khang, nangniw lung gay kadan makna bammei ta ai kahow e. Now kaw makpuimei tei thu kamei Poubauhmei ta tipian khang rui twna Poubauhmei taanv khang kadanna bam e. Tiki, now kawpuimei tei thu kanow ta tipianlou khang rui, mbaanv tuang taanv khang rui kadanna lung e. Kumna kaswn kanei pat the. Kumna mi bammei ntumei tei ni, kapum kabumaengc Ravguangc khang rey patlouna, Poubauhmei taanv khang kadanna lung e. Tiki mi meicpui tei thu, kaganv ta tipian khang rui, mbaanv tuang taanv khang kadanna lung e. Ai mi hei sa bammei hei nangniw khang rui de. Ai nangniw ta karaplou khang hamh e. Nangniw daklou tuang makna, Poubauhmei taanv khou tigutlou pri rina, taanv nuh khang nangniw mi kumna swmei gay e twna sa tuang e. Mi hei Ravguangc latkaeng e. Hallelujah. lung e. Kumna meic guay ta rui na, nthanmei tuang ravcham, nking cham tu khang, Mark rui hymei kalang kakhat, karian 21 khou rui na, 28. Mark rui hymei kalang kakhat, karian 21 khou rui na, 28. Latpi, ravsic gutpuimei ganv akhat. Kumna kaniw rui Kapernahum kai tei, hang tei, tat the. Kumna Sabbath nai, Jisu rui synagogue lung khou gut nchamlou khwan e. Kumna kaniw rui karam chamlou khou tei, aha la la khwan e. Kalam thu, kamei rui nthanmei latrik nchamloupuimei nunc kum makna, ngamv naipuimei, kumna kaniw ta nchamlou khwan e. Kumna mi ding khou tei, kaniw tuang synagogue khou tei, nthan makmei bumaengh gutpuimei ganv akhat bam khwan e. Kumna kamei rui kau thauna sa e, He Nazaret Jisu, nang le aniw tabui de nai na cho? Nang aniw ta suamhan khang bam tu cho? Nang thau cho twmei ai thay e. Poubauhmei tuang nthanpuimei kiu e. Khoutei Jisu rui kaniw ta mphunna sa e, Rey, rey bam o. Kumna kakhou rui tat pat kan tho. Kumna nthan makmei bumaengh tei rui katang nut kasi lana, khwan ranvna, kauna, kakhou rui tat pat kan the. Khoutei kaniw kapumna rui, Aha la la the, twmei thu kaniw rana pang khou nthanna sa e. Mi hei tabui cho? Nthan makmei ncham, tabui cho? Kathan nchamloumei hei tabui cho? Kamei rui ngamv kazauhna, nthan makmei bumaengh guay khou nganvna latdanv dam e. Kumna kaniw rui kalat tei piu e. Khoutei Galili agaeng zang ram kapwm khou bammei kathuicna khou kacham tei lik sik nuang kan e. Mei hei Poubauhmei tuang gaychamv tu e. Reyliangmei pu guay rui na bam kariumei tuang tanduan khou kadam lak khang twna kau towloumei guay ta daina tuang the. Parish priest, assistant priest, associate priest, sister guay, parish khou bammei guay, kaniw tuang conference steering committee thiam tuang daihmei guay ta daina tuang the. Pu nunc guay ta zaupa howna, ariuna lasa khang hei atup mak ge. Kumna sei hei, neihla chang tuang e. Pu nunc guay ta, tumei lat hei, sani chang ani, nai tat tuang mei lungning khou, amu guay na, ani sister guay. Pui nunc guay thu, thunkumei tuang lat hei, sani sa khang kaganv hei thang kai ding e, pui zaeng the, ravkai ku khou, pui nunc guay bam kai de, nunc guay tuang kamung ni, nai de e, conference get together ni kazat, bai tuang sini, nunc guay guang, nunc tuang, kaganv ni hei mai the. Na asei, Assumption Parish, Lungchuk rui na, parish priest na khatni, ravkai guay rui na, pu nunc guay ta ni, Ravguangc zanc khou, neihla zanc gayna sa tu twna, pu sw towmei hei gaychamv ding e twna, ngai khang, laeng khou lu tina, khou bam tuang the, peyna tuang pu e, na sei thu, kaimou kaimou thang, ravkai pulingmei guay ni, kailuang kailuang thangc ravkai saraeng thay nimei guay ni, ravkai kaeng khwan chu e ti thei lungning katuakna, ravkai tan tanei the twna ni bam guay ni asei conference khou tu bam khang the ni, kum twna bam tu the twna salou nina the. Mei tuang heikumhmei la the kai, kum guay tuang kri tuang lung khou, tabui nunc how tuang chuni, kau tuang chuni twna kani bam tuang the. Kau tu akai parish na ni laengc ni thena, dai ni tu tuang the. Asei kalum tuang tan tuang khou, kai kati phuam thu, mask hei thuliangmei the, duiliangmei the, aniu guay ni thay e, how gay sa the, kum chuyna lungclou khou hei kum padi twna, atuang sermon khou hei asei kingchuyna, khatni pachuyna palou tu pi zaeng na, kingchuylou kanmei guay, kinglou kanmei tu tei aphian sa kan the. Moses twmei pu hei daic liang kanmei mei akhat the. Kamei hei Ravguangc, meic ganv khou tei Ravguangc ta howmei thei tuang the. Na Ravguangc ta how ping de tabui thu the, maanseina Ravguangc twmei hei tap tap tuang the, du hakna. Timeipu Moses bam ti hei Ravguangc na zauc le zauc, zauc pa how lat kachu lou. Na kachu tan khou kazauc tei sini ti tat ta tina, kamei handui tuang de tu phey, kazauc ti lam twna, aniu guay na neihmik ta zauc rui ngam mak twna ti tu de. Meipu ti hei sarin saram tuang taanvmei talou e, bam bammei Egypt aniu ta mei ta ni khat the. Ravguangc latdanv lu tiilou. Mpeyna kaimei tuang quality na gay the, na asei, na anei king chamlou kanmei tuang thu, kamei hei tingkum luai zai kum the twmei thay, kaza tiimei guay ti hei, kadi kanamei tuang lat sa tuang e, farewell speech. Ai rui dunna zianmei kamei nunc guay le, Ringhpouc Ravguangc na sarin sarin tuang taanv, kai na ti hei talou the. Ati hei ni, rim mak paeng mak hei sini, kamei na kawlouna, kalat piulou, kamei na sa o, twmei tuang lat tei ai salou the. Ai makna Ravguangc pam zuan ta kan sini, akhang suang taanvmei gaymei lamsing pou tiilou de. Tiki mei thaylou thu, Ravguangc thu mu sa kan the. Ravguangc ta thay tat kan ta bam o. Kamei rui taanv nu, taanv taanv nu, panty gay rui Ravguangc thay din tho, kamei nunc salou kan the. Lung liu kei ni Moses akhat e. Kamei na, ai, ai, kamei na, ai rui sai, Moses rui sai, ai Moses rui, Ringhpouc rui khou salouna, Ravguangc lat de, Ravguangc rui khou salou e, Ravguangc rui, Ravguangc rui. Pu sw bammei, nangniw guay khou ni Ravguangc na lam tiilou tuang the. Ravguangc khou opinion laa khang e, Ravguangc tuang ningting, Ravguangc tuang chwn, Ravguangc rui tabui ning bam cho twmei tei kakhatna, ning mak makna, nowna ta, kaikhunc ta lam chin di thei, kaikhunc tei suai chan ni tuang mak khe. Second reading, then thu ai point kanei tei, gospel khou. Sei tuang gospel hei ni, mpeyna gay tuang the, ngam, ngam tuang the. Mei tuang reading hei, akai, Men Society Conference nai khang, khat lang pana, pa tho twna tiilou kum rap the. Jisu Khrista hei ngam nai tuang the. Ti kamei ngam nai twna, tabui tuang thiak swna katuang ngam tei sinsw kan cho. Thow rui ngam guang tuang cho. Point kathumna, phian karau khou, gospel rui. Jisu Khrista rui katuang ngam sinsw thay kan tei, ngam hei Pu Ravguangc rui ni e, twmei thay kan the. Mei tei katuang identity the. Ai hei Ravguangc rui na zianmei tuang lwnliak tei tiitinlou khang gay kamei tingkauh ti hei kaganv khat ganvlou ni, mbaanv khou zianmei kum hei, ngam kum hei, hei e, tiitinlou kei tuang e. Ai Ravguangc e, ai ngam dat ti e, ti atuang ngam hei akum thi ta si kum cho. Mei thay ti bi zaeng khou lwm liu kan raw mak khe, kamei thay, ai ni Ravguangc e, ai Ravguangc na sini, atuang ngam rui na ata tii ba bam, atuang ngam rui na alungning khou chuan chaymei khou rui na latdanv na kumna, kumna, kumna twna gaeng sw lana, ai, alat sa, ai rui taloumei, English rui sa kan tei, I, me, myself, ramh guayna ai, ai na ti ego tw kau the. Tabui rui guang tuang cho twmei thay bammei guay rui na thu, katuang identity thay bammei guay rui na thu, pubui, pubui na ni acting na twna, ata meic thay la puni. Ai kum na taanv meic thay la puni the. Tei kagun thaymei guay rui na thu, acting kazauh ni tuang khe, Jisu Khrista rui na thu, ai Ravguangc nac khou ni e. Reymei Peter khou bui swna salou bo. Nangniw hei chosen race, kapaloumei jati, khatni swn thanloumei amuh guay, kapu nunc guay, nunc guay ni amuh the, duilulou rap twna amuh tw tuang the. Khoupum Women Society rey khou Father Nicholas ni sa chuina salou the. Mi tuang lam khou duilulou rap twna amuh sin the. Nangniw hei ai kapaloumei jati the, swn than thik kaloumei amuh guay the. Ngam nai the. Point kanei na, tat tinmei bam thay khang, Jisu Khrista rui na tingkauh phungc rui kai ti zan rui tingkauh tat tat ni kum thay the. Kabam tei thay kan e ti, ata damcloumei, ai pu sw bammei, ai amuh pu bammei tabui cho. Ai pu sw bammei tuang kaganv khou tabui taanc thu khang, ai meic bam tei tang khang, tabui tuang thiak, tabui tuang gari khang, tabui tuang zaeng khou tat khang, mei thay khang. Pu sw bi zaeng khou na, nang tuang purpose, nang thau, nang tuang taanv duan, nang hym bammei tabui khou cho, nang gun bammei tabui khou cho, nang ta Ravguangc rui na pu sw khang, meic kai bam khou, meicpui thiak nang kaipui khang swna, khatni nang na zian zian na pou lu, charuk chanei kadai kum khat kanei tilou the, tabui tuang thiak khou swna Ravguangc rui na mapuat daiclou khang, tidaiclou khang, khatni meic paeng patmei, charuangc khou how patmei, khatni charuangc ta semluai sw bammei pu luk paruk khang tei thay. Jisu Khrista rui na kum tina, ai tingkauh khang arana tat na khang kai tuang mak khe. Tingkauh khang meic mathiumei, meic guayna ta ai laa kan the. Mei ta thay katuang purpose kathau khang ta zianna lulou kan e, zianna talou kan e, khatni zianna kulam tei crucifix kabah tingpuk tandui tang khou ham ting khou lana hei the. Kapu le kuaklou kiu, kuakloumei zian thay khatni daeklou tuang ram tii tu tuang tei. Kathumhmei, Pu Ravguangc rui na ngam tiilou tu pi zaeng rui na, ravsic ramh kaguay kalat pui lu the, ngam nai ngam the. Kamei Ravguangc kahak de, Philippi 2:6 rui na khat tei, kamei Ravguangc de tiki, Ravguangc de twna kasing chaklou twna kamei liu kei ti pi zaeng rui na, Ravguangc rui zay kau thau lou na, balei kathui, khubun kathui, kazanc chumei guay na khung phung na kamei ta thay e twna liu kei na, Pu Ravguangc rui akhou ngam tiilou pi zaeng rui na, ai Pu Ravguangc hym khang ta ni twna, Seitaan, ravsic, swnuh noulianmei, miktiatmei, tingdimei, phaybamei ramh kaguay tiigan tu twna kan the. Ravguangc rui na mi tuang ngam kani, talent mei bai tiilou e. How kummei rui na tingkuak tigay, tingkuak tigay bammei, laina lei lu ta tingkuak tigaymei ni, gay diang kanmei tingkuak tigaymei khat the. Tiki tingkuak tigaymei ni mpeyna kazat key tuang e, kumna Ravguangc rui na, ati hei, tabui tuang talent tuang cho twmei ni thay nai the. Authority tuang lam khou, tau, pu nunc guay ta base na sa zauc tu khou, Victoria bammei hei England khou liama khat the tu the, tu the. Kumna Albert bammei ni guangc tu chang hei prince. Zanmei khat Victoria bammei hei kaipu tuang kaikham khou chau, tu chau the na, thow cho twna kaganv khou khan the tu e. Victoria liama de, sa the tu, sau tu sau the tu, kaganv Albert de the. Khou kakaipu ni kumna zaeng na sau khou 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 the. Thow cho, kakau khou tu ganv khou, nang kaipu ni Victoria de, Albert how tu lam kara. Ngam na ai liama hei thau twmei le. Zianmei kazauh na, zianmei, zianpu twmei, zianpu twmei, phu lu gu thay mak khe. Lungning tii buay tu nimei tuang thiak tu rui, tu the, kai tu tuang the. Sei tuang second reading tei, Gaymei lat Paul rui salou ni, thoumei pu rui na tho, pu rui na tho. Men Society tuang conference khou sei Sunday tuang reading hei, pu swmei tuang lam salou ni ding hei thu, now kaw kamei, mi mei rui gay de twna sa bam ku. Paul rui na salou bo. Mi mei now kaw ni gay de. Now kaw kani ni the. Tipialoumei kanei ni the. Ravguangc rui na damcloumei, bumaeng, tarimei hei, Ravguangc ta ni tipialou khang hei, mpeyna tari bam de. Ravguangc ta tipialou khang kamei rui damcloumei bumaeng hei, mei ta tipialou mak ge the, bam thui bam bui ta mak ge. Sa leng sang khou dungcna twna sa mak ge. Ti now kaw khou thu, now ta ni tipialou khang nang khou tina, ni ganv khou the kumna, tipialoumei swn kanei khou the. Mi mi guay ni ganv the tipialou khang swn kanei. Kum tei thu Paul rui sa thu, mi mak ge tei thu, now kaw mak ge tei thu, tipialou khang Ravguangc ta na di the. Kumna sala mai puni twna thu kamei na keng salou mak ge tei, ai ni tuang na keng si di the, biak ta ganv ta. Tiki munmei tei king thu, English na pa khou tu rey ni. Mi mei now kawmei ni, mi mana, now kaw mana, taw taanv tangloumei khou mei, father sister sw mak sini, mi now kaw mana, salim chara ma tuang taanv, ganv tuang taanv tanglou ni pat tu nai gay de. Now kaw mi mana, ganv tuang taanv tangloumei guay ni tabui khang cho, ni thei. To secure your undivided devotion to the Lord. Khat sini daenglou tuang makna, Ravguangc ta tipianlou khang e. Khat sini daenglou tuang makna, Ravguangc ta tipianlou khang e. Ravguangc hym khang daenglou tuang makna lung the na the. Kumna ni thei, salamei tu bam tu, now mak pian rui na, now ta tipian na kage mak khe na. Ta nu guay tu prize hei la rau mai tu ni. Pui pu sw bammei now kaw mi nu guay tu, nu guay taanv kanei na taanv ni na. Mei ta taanv thui khou, taanv thui khang ngam khou rui na khou tiilou tha, Pu Ravguangc rui ngam tiilou the. Nang tuang identity thay khou, nang rana ningting khou rui, nang hei the gay the tw khou rui na mi tuang ngam tei phak tuang mak e. Thow kummei karana ta zian makna, karana ta thay makna, mei pu ta ra khang sung gay mai, ai tu smart sw the. Mei pui ta ra khang sung kalun gay mai, ai tu nuh mak khe, how si pai. Na sa kida kum khang mak khe. Na zauc kida compare sw mei ti the. Nang ti thei, thui ti mei Ravguangc rui damclou tuang e twmei nang thay, ai thay. Mei tei thay mak sang khou, amanmei, neihlamei twmei tei nai tuang. Neihlamei twmei tei nang tei kari tuang. Ni Ravguangc rui na neihlamei tei tii bammei tuang the. Neihlamei tw bammei tuang chwn the. Nang kaw mi khou neihla mak the. Touna nai khou neihla mak the. Mei tei the. Pari khat salou da khou. Charismatic preacher. Brother Daisy kumna charismatic preacher de. Hei nai thu tu e. England khou da guay khat tu e. Katuang kasa lu suan hei, king khou du du khatni kamei sarin saram tuang ta tan na tu. Tan lu dun pi za the. Hei ta phau thu tiring thau ngam pi za le. Mei tei ni kum the tu lu gan the. Na kamei tat na kathui the. Katuang follower, kazin lu guay na gay the. Kamei hei ngam nai ra khou tho. Zanc khat convention daihmei khou. Ai, guang le kaneimei Jisu tw bammei khou the. Na sa the tu. Na preaching sw bammei ding khou tei, kaluang kalang. Salvation Army twmei ni denomination na kha ni, twmei lat lu ni, hei ni band party, gut the tu e. Chap chana, pe, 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 khwang, khwang, sing, sing, twna. Gut tang ra le. Tau music conductor, band conductor tei rim. Na rim ra khou. Mei conductor rui than the. Nang, guang le kaneimei Jisu the tw bam ta sum da. Than the. Preacher khou ni ngam sam. Zin tu. Pu rui than the. Kai the. Nang ba, teaching no. Kaba, teaching the. How bammei guay, kani mei pu rui. Music kali thau tho. Music kali bammei lu khou kum the. I shall know him, I shall know him by the wounds on his palms. Twmei lu kali ku tuang ni twna. Ai thay ni, ai thay ni, zumpi rui na kapan pa kanei khou kazam nai thau khou. Pu gaychamv the twna, Jisu the, Jisu the sw bam pu khou kazam nai tw the. Gay band party the. How, how sa pui pi, ni how. Ram mak the na. Kum guay the, nang nei ting na, lat saram pou, Jisu ya. Ta khwang khwang sing sing, kamei sa bam the, ta ta ni tu. Phey tuang pring, phey tuang ri pha. Pu nunc guay. Asei, guang nang, pui zan nunc guay. Katina, lungning khou nai bammei. Sa ni e. Daklou tuang mak na. Khat sini daklou tuang mak na. Ravguangc ta zianmei tei. Nang now, nang na ta zianmei the. Kung puni the. Kung the. Hai the. Saeng sam ta lu pu nunc guay the. Mei kuam twmei tu suai ta ni tuang the de. Nang now mikdui kailoumei tei. Now thu ganv zian zian ra. Kani ganv now zian tu ra. Mikdui tikei kum thu karam de. Thau kummei ganv. Asei lungc bam kai tu guay. Tabui nunc pu sini. Nang now mikdui kailou kanmei tuang mikdui tu sana ta tu tuang the. Nang rui, nang now ta daklou tuang mak, zian tha. Zian kani ni the. Mei tei, kai liang namei tuang, Ravguangc rui kulum tuang panty hei. Nang rui kumna zian thau kani ni the. Father, sister, missionary, theologians, Ravguangc lat lu sanimei sin pat the. Ravguangc khou zian pat, pat ni pat bam the, ti pat he, thau ni thau the. Tau dungc bam gaymei, pu nunc guay, ana, rai swna, gaanv guay ti hei, saengzay sui twmei ti hei. Abung kumu, abung kumu twmei phaan, bung ata zauc sa nang e. Nang tuang panty hei liang rui na. Ravguangc ti hei ai daklou mana zian bam di the. Arana tuang nungai ta ai ning ta. Kabaanc pa khou kazam kailoumei tu bam, kabaanc tei ai sa bam ti kiang na. Jisu Khrista thuaklou kai hak tu the, kum ram ta thuaklou thu tu tuang e. Tabui zaeng rui, Maansei swna, maansei swna kai hak, Prime Minister swna guang swna thoulou nina. Tiki how pat, how pat maliangmei tuang thiam bam swna, kuam tumei, mei simei tuang thiam sw theilou, ryanra ryanruna theilou twna khou tei the zian, zianmei tuang lun thu, ryanra ryanrumei ni sw zam patmei tei the twmei tuang kabah the. Na Jisu e, gaymei pu the, gaanv the tw kanmei tei, zianmei tuang zam taanv pa khou patmei ni the, lungthu khou patmei ni the, pi khou thau pirun zianmei tuang pirun the, guang pirun bammei khou the, meic rammei thu kachaek gandhi guang the twna piu the. Tei kamei thu zianmei tuang thau pirun, ryanra ryanriumei, apu apou sw bammei guay le, nang now khang, kaikhunc khang guay ryanra ryanriu a. Tei kathak thena ryanra ryanriulou, kaganv gay thu nang rana tuang nungai chwn ning bam tuang cho. Gaanv sw bammei guay rui thaylou nimei hei, thay bam tuang di the. Thaureymei kanei puna tachat khou na sa bo, karana bammei hei si chang e, kumna kamei ta khalou khang, kamei le cham rapna bam khang, ntumei ta damclou tuang the. Na Ruangmei sw tow nang na, khatni male dominated society khou bam nang pi zay khou na, mak khou nai le, nang kum khang de, kum khang de twmei zat ti sw ta na, now ti hei, ntumei guay ti hei, chakhwang kadanmei lungning nai e. Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting hei, katuang Bible tei pa lana, Ravguangc rui na, ntumei, anow tuang tiiloumei pui ti hei, ai arana, swan sai ti mi zay khou na, anow akham pui the Ravguangc tiilou tuang the, ai phui kaniw khang, ai arana, taanv ngam lak nimei tuang taanv tei taanc phui khang, akham pui tiilou tuang the. Ai arana zaeng si nimei zaeng khou rui na, Ravguangc rui akham pui akham tiilou tuang the. Kummei zaeng khou na, ryanra ni, atuang ryanra tei, anow khou, ai ra dut lou ni, neihla ni, arana neihla si e. Na gaanv nunc guay, pu sw bammei nunc guay, pou sw bammei nunc guay, nang ram neihla tei, nang now ni, nang tuang neihla tei kadam la sam the, tei khou tei suaihiam neihla the. Nang tu neihla the, twna kasau kabau bam. Nang neihla pi zay khou na nang kai pi kamei dui kai. Nang na pou lu, apu, apu ta kau khou mei zat. Nang ram neihla tei siam. Neihla dat mak khe. Tabui ram neihla. Habi zubi ram neihla. Ravguangc rui na thu, nang kham pui the, kai liangmei. Tingpuk kandih dang thau mak khou nang kham ni the, sam suilou. Tii kamlou khang, tii zaeng silou khang. Aniu nang second class de, nang tu kum de, twmei nang sam set nang lungning ding, dui, kummei lat tei siu pat lana. Mei siu kazimei lat tu nai de, sa kazimei lat nai de. Ti nang kanei kum khat na di the, lungning khat na di the, twmei tuang chwn tei rui na. Catholic pu swmei nunc guay, khatni Ruangmei pu swmei nunc guay, kum tuang chwn tei nai di the. Dai liang, kai liang, thui liang tho. Jisu Khrista rui saloumei, khatni Nthanmei Paul rui saloumei, kumna salou bo, complementary twmei tuang lat tei the. Complement sw kari bam nunc tei sa kanmei tei kumna, now rui na ngam bammei tei gaanv rui na ngam kumna tin khou zauc nai mak the. Ram khou guay e. Ephesamei guay khang hyloumei, pangu, sina kanei, sina sanei, gaanv guay muimei tuang, kabam the, i khammei tuang khou tei salou ni, kabangmei thu kumna the, twmei, nang gaanv lat piu, kum nina the, kum, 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 neihla the ni, gaanv sw tuangmei san nang gay, twna sw tuangmei san nang si. Kham khou tei pa khou tei sina sanei khang. Jisu Khrista rui kanow phuamling ta zianna, kapanty kat patloumei kumna gaanv guay nang now ta zian o twmei ti. Mei tei, asei, lungning khou makumlou lana, kaikhunc nang ta dat lana, now ti hei, nang rana ta nzian, ta nzian lana the. Tau now suanloumei sini thini, pupouc guay. Suanlou makmei suan katuang thu, repair kan ni kau de. Suanloumei ganv khou tei, lat din, lat dan, khatni lat lian swlou makmei tei, pum kanei dam, pum khat na di the, pum bi zan khou na. Ravguangc latdanv hei kanei na de, Moses tu Ravguangc latdanv lu tiilou kan e, ta zu da ta di, latdanv lu twna, han, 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 han kai dana, rong ra na kai dana, ti kanei na de, Ringhpouc Ravguangc ta, nang pum, nang lu, nang lu tin zian o, kai gay khe ni ta, nang ra na ta zian lu, zian o. Na, ga le tau. Pum kanei khat na di the, na suan di ganv. Kum bi zan khou na. Mei tuang conference hei thui e ti thei, kum ni the. Puipu kaikhunc khou, kai khou tingkauh ti de. Nunc guay tingkauh how ni ti thei. Kaikhunc gay ti the. Kaikhunc gaymei. Kapui kapu, now le ganv, na nunc guay, zian karina bam tei tingkauh ti the. Neihla ni na kaikhunc ta how gay tha. Ai ta how the, ai tingkauh how the. Nunc how ma hei. Tii how thu, nang kaikhunc hei tingkauh sw bam thu. Kung mak ge de. Khat si kung mak ge sala de. Khou makhai thu salou the. Ai khou makhai khou rui, rui dan. Ravguangc rui na, nang anei hei, khou ndiu guangmei, Jisu Khrista tei ndiu guangmei tei khou, tingkum tan cham lu thum na de. Ita dungc bammei, apu, apou, guay khang tingkum riakdei khou rui hianmei gay si si lung the. Pi ta zang thu zauc the, ata pi ta zauc the, tingkum riak suk na sini, apou na kau ni gay si ni. Pi ta zauc the, riakdei tam lu ra pi. Khou hian thu gay mak the, tau mei tina, pu swna junior sw bam ni nai. Nang anei, kaikhunc ti tingkauh sw nian pho. Ai tau sa bammei pu ni, lat khang na thu de, ti karam thu karam bam de. Kung ma tau the. Ti sala pu de, wi zan sala tuang the. Ganv khat na, mei pu ta, nang ganv khang lau twna ni, apui anei sw mei ni salou khe. Tau dungc bam guay na kaipui ta, tau na riak karak nang nam phu nam le. Mei ta kau thu ta kau ta bai lu, mei ta na. Karak tiilou tuang ni. Kumna di the ni. Zian the. Pum kai khou. Tabui, tabui, ram guay. Honey, darling, zian pui, tabui. Karak ma the ni zian the, gay the, zian the, gay the. Swnu khou nian khou. Tingthing ganv kai khou ni. Muang dang, muang dang, hei muang ni zian the. Twlou kan tuang the na. Na sala kan de. Jisu Khrista tingkum tamlu na thun na de. Katuang mission sw kan na. Guay Ravguangc rui na, nang anei the. Taanv duan, taanv duan, kalang, kalang bai na, sai kum e. Mei tei, taanv tui. Mei tei taanv tui ni, tui chun the. Tau, pu sw bammei nunc guay. Now rui na, nang ta zian bam e ti the. Now rui na, mpeyna pian bam e ti the. Now ta tipian thay mak the pu nunc guay. Khat tei lak ta zu nai the. Now ta tipian thay mak ge ti the. Sei tuang second reading, paap taimei taanv ti de. Pianmei sw mpeyna nai gay e. Mei tei research sw tho. Now rui na, tau pui nunc guay thu, psychology rui na katina salou e. Pui nunc guay thu, kanu guay tuang taanv, taanv khou pianmei nai twna, pu nunc guay na kum de. Tiki kadai swna. Thowmei now gay thu na sa di the, mazai now guay thu. Kaganv bammei ti ta gay puni, mei now ti nai gay ti de. Kaganv lun zauc ti ta, zianmei mak tina mak. Gaanv sw bammei nunc guay. Nang now rui na, akai pu tu, guang katumh ta puni ni, nang zauc kum, kakhang thu how gaymei mei tuang the, how si bam sini, zianmei tuang zauc kum tu, agaanv the ai zauc ta ni, tabui nunc, guang ta puni chuni tina, tat kan khou. Nang now rui na, nang ta makumna, nang zauc kum zauc nimei tuang kalungning khou nai ti the, nang hei gaymei gaanv the. Nang now rui na nang ta nap turi thui ma, tusi zang simei na kuak chabuang turi thui ma, zang, zangri thui mak ta kuang khou ni the, nang hei nzianmei ga tina the. Mei point tei lulou tho. Kau pui ta the ni bam pi zaeng khou na. Pui nunc guay ni, ganv guay na, ei, anow kum cho. Chakhwang lat sa chui hianmei mak e. Tabui zaeng na ai, hotel thu nak tu bam na sini, anow bat tam di tu kai hian. Ni kumna sa ngammei ganv tu tho. Nang suang thay kum ni, nzianmei nai. Now na kaganv ta nzian ra kum khou. Twna gaymei ta zu khatni thiammei ta zu nai bam the. Ai akai pui ta nzian pui zaeng khou na. A B C D kha list ta zu lun ganv kai guay ding rian bam sini ni. Twna. Khat si ta bou kaimei, now kummei, now nei, now thumh, nai ni mi tuang chwn nai bam sini, nai zak ta bam mak e. Now na ganv tipian thay e the, kaikhunc tip the. Na tipian thaymei tabui khou rui cho, twmei thu, kara kara na rui sa lu, guay Ravguangc tuang ningting kazauh the. Na pu nunc guay, ai tau sa kai kamei guay mu tun sini, mei lat ni tei ta tho. Ravguangc rui na, apui sw bammei, anei sw bammei, nang now ti hei. Ani atanpui sw bammei ta ni, akaina sw bammei ta ni, nang now ti hei twna sa khou. Ravguangc na plan nai tiilou tuang the. Zianchuina, chakhwang swna, nang pum ta. Nang pum ta, nang tida diu e ni. Nang meizak diu e ni. Nang gun ngaek ni de ni. Tu gay ta gaymei tu ni de. Ni laina nunc khou, lat gaymei, ani nui riuloumei. Kum nu, kum ni du the. Mei tei kum guayna. Nang pum, nang now kazauh mak the, nang hap mak the. Mei tei thaylou mak the. Now kazauh mak the, hap mak the. Na full tii thuimei tho. Bag khou tuang mak na. Sai tuang second reading. Reymei Corinthians 7 tamlu na pu. Tabui zaeng nowkawmei tuang cho. Tabui zaeng nowkawmei mana Ravguangc zanc khou Ravguangc tuang lou pu khou tat bam tuang cho. Thow kummei tau Modi kumna, khatni mei bam kumna, nowkaw kaganv makna taanc kum cho tui thei. Daklou tuang makna, Ravguangc khang rui twna, semrui, service, devotion, sw bam the. Jisu Khrista rui na, ai guangmei hei, ata semrui sw khang. Ata semrui sw piu the. Ai dam pou nina. Nu tu bansiam de. Ai damcloumeipu rui, damcloumeipu ta semrui sw mak tuang khe. Ai rui semrui sw khang. Mei tei kumna khat le khat zianna tho. Nang Jisu thia, nang ba hamh ding baro. Chupi cham nai dai, nang khe, tabui Jisu. Ai lwm puni, ai lwm puni, nang ba pa khou, chupi cham nai khou. Mei tei mak sa khou, nang Jisu mak ge. Nang anei communion khou, Jisu tu ni the, nang anei Jisu ni the. Jisu kung the. Kung e, kung pi zaeng khou, Ravguangc na ngam tiilou the. Ai Ravguangc na the, Ravguangc akhou gutlou pi zaeng khou, Ravguangc na sw pi zaeng khou, ai ngam the, ai gaymei pu sw ni, ana guay na apu mu, twna, dai tu tu na khatni, mei khat pian ri na, sa ngammei pu ai sw ni, apu mu, twna ni, mei zang tu tu, tu e, anow rui na, ata, nguimei tuang, kahawmei tuang, khatni tarimei tuang, gaanv khou, ai atuang latsa lusuan khou, kheiliak khou, lungning khou, achunning khou, ai karam ni the twmei tuang, latdanv tei phungc lana, gaymei kaikhunc siam lana pu o, nangniw guay baanc khou, kandih gay khang nai the. Tau nthanmei John Paul II na salou tu kum, Benedict na salou tu kum, tau Pope Francis na salou tu kum, kaikhunc gay the, ramh guay gay the, ravkai gay the, society gay the, kaikhunc kasiamhmei, na kasiamhmei, maansei kasiamhmei, tu bammei, pu, pui, kaniw guay khou nai the, na gay kasiamh lana pu o, pu kani the, Ravguangc hym hei. tingsaeng the, maansei nai sa nai the. Laa zai gaymei, suaihiam padikmei, aniu lungning khou lung thaumei tuang reymei conference na, Ravguangc khim ndauh kummei pu, now ta tipian bammei pu, ta tho, salou, pu chui, kingdom, kingdom bam gay, bam gay, gay, Poubauhmei khou aniu rui kalum e, hei kiu thu aniu tuang Pope Francis, khatni Bishop Linus, khatni Emeritus Most Reverend Dominic Lumon, Parish Priest T.S. Dominic, khatni guang bam gaymei amu guay, sisters guay, brothers guay, local catechist guay, church tuang leaders kaguay, ringhmei Kaipouc Jisu, nang lauziu guay ta kaengsuimeipu sw ngam khang, aniu khang, aniu kalum di khou, Poubauhmei, Poubauhmei khou aniu rui kalum e kiu thu, pu swmei guay, guang bam gaymei guay rui, katuang katuang kaikhunc khatni phuamling ta tidai thau ngammei sw khang, katuang katuang kaikhunc ta Jisu daeng khou zay guang ngammeipu sw diu khang aniu kalum di khou, Poubauhmei khou aniu rui kalum e hei kiu thu, aniu tuang parishioners khou bam bammei ganvsw ganvdaih guay khang, kaniw panty saengna ravgay rigayna lungc bam diu khang aniu kalum di khou, tingkauh tang bammei aniu Pu Ravguangc, nang khou aniu rui kalum e hei kiu thu, aniu tuang parish kaguay khou swnu nau nianna bammei kaguay khang nang tuang ngam khatni pumtan, nang tuang healing tei kaniw khou kailou lana tigaylou khang aniu kalum di khou, Poubauhmei, aniu rui kalum e hei kiu thu, aniu kandih khang kumna aniu tuang Manipur State khou chuzaenghmei nai diu khang aniu kalum di khou, Poubauhmei khou aniu rui kalum e hei kiu thu, marriage couple nowpu guay khang Kaipouc Jisu nang daeng khou lung ntimna nthanmei Nazareth kaikhunc lung ti kumna lungc diu khang aniu khang, aniu kalum di khou, tingsaeng zaeng nzianna bammei aniu Kaipouc, aniu rui kalum e hei kiu thu, puipu makna bammei nana guay khang, akhatni meipui meipu swna bammei kaguayna khang, Khrista nang tuang zauzian tei mbuna suaihiamlou khang aniu kalum di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui Ravguangc akhatna swna ringcna bammei Akaipouc, aniu rui nang khou katlou e. Hei kiu thu, aniu tuang parishioners pang khou theireyna tat kamei bumaengh guay tei ringhmei Kaipouc nang pam khou zay nthaekc bam diu khang aniu kalum di khou, Hei kei lou kai le, twna sw, guay ti hei, tuang Ravguangc tuang taw the, nang khou Jisu Khrista zanc khou rey tuang e. Amen. Katmulou khang RLM 72 leaflet khou kai the. Zianmei sai kaina guay ti guay rui kat le, rui kat mei hei. Ravguangc mak pri rui rui laalou khang kalum di khou. Nang rui lu kunmei swna, hei tuang kaipat ti hei, nang tuang kunmei kaipat na guali twna, aniu guay ta kapammei tuang nang tuang tei ta tuang ti. Hei khang song kum laina, hei tuang, na, sa zan khou hei tuang e. Khou rui nangniw ta bam tuang diu. Nangniw lu thau lou o. Thanmei pu zianmei na, sa pan rui, kan, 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 thuan mei hei, kan, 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 chu, mei, kan, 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 lu te. Chun ku mei hei, aniu kan rui e, kan, kan, aniu bam e. Kata pualou khou rui, suanliang kanmei baan tuang ruliang ti hei, tina puan than ta the. Kamei rui ryanramei paan rui, aniu nuan guay ta khou the. Hei, hei khou rui lungthau kan. ringcsuangmei saeng tei laalou dat the. Kumna tingkauh sw datmei tei na the, apu bangloumei tingkauh raengcdun tei kamei rui laalou dat the. Tingpui zaeng guay baanchara kangdai le, nthanmei nunc guay le, nang kathuan nunc guay ta kumna swan ndauh ni. Poubauhmei nang hei kacham kalingna nthanmei, nthanmei khou kumna thuak pat pi bam e. Mi kaipat guay ruc khou nang kumna nthanmei chukri kumna kalingna, hei kumna guay hei Poubauhmei Jisu Khrista zanc ni kazei gualou nuh puni the. Kata rung sina zaucloumei ganv khou kamei ningtha swna ra khang swna the. Kamei ntian la the, khatni nang ta thuanc kuna ntian tei bam the. Kaziapmei nunc khou twna sa kan e. Nangniw mi hei laa tho, khatni mi khou rui phungc tho. Mi hei apumc pu the, mi hei nangniw khang tiilou puni the. Mi tei kumna tat tu le tang lana kamei rui zangguang laa kan e, nang ta thuanc ku lana khatni sa ku datna zangguang tei kaziapmei nunc guay khou tii lana sa kan e. Nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui zang tho. Mi hei azeiloumei guang the. Kathanmei khatni tingsaengzaeng latdanv tuang zei the. Nang khang lemmei guayna khang, nuan guay ta kuaklou khang rui tii patloumei azei guang kiu the. Ata ningtow bam khang nangniw rui mi hei ta nu. Aniu le, aniu lwmmei theiloumei ta ndauh puni kho. Khrista theilou the, Khrista ringcthau the, Khrista tei dat puni. Khrista theilou the, Khrista ringcthau the, Khrista tei dat puni. Khrista tei dat puni. Karam thei khatni ringcthau ta ningtow bam khang, pu nang khou mi kati timei tian, mi kaloumei zangguang nang khou aniu rui tii pat re. Nang pu khou dinc khang khatni nang ta syan sw kan bi e twna aniu ta kasing chaklou pi zaeng khou rui, aniu rui nang ta thuanc ku e. Lungniamna aniu kalum e, tei thu aniu guay Khrista pum khatni kazei katam lan chammei guay ta Bumaengh Nthanmei rui khatna sw khang zay guang khatni lwmmei sw di. Poubauhmei, kandih kabangc tei khou nang tuang phuamling ta ningtowlou o. Nang rui aniu tuang Pope Francis, aniu tuang Bishop Linus, aniu ravsap taanv kamei kaguay khou nzianmei le phuamling taanv katiklou o. Aniu kaina, aniu sa ni ningtow dat puni twna lwmna zang tha kan ta kamei nunc ningtowlou o. Khatni nang zauzian nunc khou thei kamei nunc ta ningtowlou o. Kaniw guay ta nang bammei rui kapumc guanglou o. Aniu kapumc ta zauzianlou o twna kalummei hei kiu thu, Nchakmei Mariam Ravguangc pui, nthanmei kaziap nunc le, khatni tingkum nai sa nang nimei lungc khou tana bam khang, nang tuang nthanmei nunc guay le kazauhna ringcsuangmei panty khou tampi katam dai sam khang biumei tiswlou o. Nang na Jisu Khrista paan khou rui, aniu rui nang ta nthanmei nunc le kazauhna thuanc ku khang, khatni sa ku khang zauzianlou o twna huayney e. Kapaan khou rui kamei le khatni kakhou rui ngamriumeipu Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna, ndaihmei guay khatni chakhwang guay hei tangna tingsaengzaeng nang khang e. Amen. Poubauhmei tuang latdanv theilayna khatni Bumaengh Nthanmei rui lamlou lu paan rui kapu khou hei nai khang cham kummei ravsuai tei aniu rui bauna sana kalum di kho. Tiimei bam tina khou rui, Poubauhmei nimei kathui khou chuzaenghmei sw de. Nang zauc rui, aniu khang mun khou rui, khatni chuzaeng sansimei khou rui, o, aniu rui Poubauhmei Jisu Khrista guang tanmei ta machunna neihlamei chwn rui nai bammei khou hei, lung ryanramei chwn ta kaganlou o. Poubauhmei Jisu Khrista, nang ruina nang ziap khou salou e. Ai rui nangniw khang chuzaenghmei tiilou tu the. Atuang chuzaenghmei nangniw khang tiilou the. Aniu nuan guay ta zauclou rio, kummei tiki nang phuamling khou lwmloumei nunc ta zauclou o. Kumna nang rui ningmei theilayna chuzaenghmei pun kailou o. Kalam thu tingsaengzaeng ringcna tuang pu bammei Ravguangc pu nang e. Amen. Poubauhmei tuang chuzaenghmei nangniw khou kaganv kathuina khou nai kan diu. Nangniw khou chuzaenghmei lun tei khat le khat khou khat kari di khou. Zauclou Ravguangc lauziu nac ti hei, zauclou kandihmei nuan la galoumei pu ti hei, lauziu nac tuang tatu khou, Ravguangc loumei nunc tei lamei e. Lusing 79. 79. Kaganv dei zauc khou, kum gu khou, second session kanei tu tei khou, ta kum the. Thingkumhmei lat, tina salou da ni he. Duina sa kum the. Parish priest, assistant parish priest, Father Biani, Mission Centre tuang in charge, Father Jacob Dasungam, Sister nunc guay, Brother, touring catechist, local catechist, Men Society nunc guay ta mpeyna daina thank you the. Sei tuang suaihiam tuang kaganv khou ani kamung laa chamlou kan the, kalum chamlou kan the, Ravguangc rui suaimna suaihiam tiilou puni the twna lum gay the. Na kaganv laa saeng mailoumei khang tei ni, lum pamlou gay mak khe. Na katum maina, kailoumei tuang program tei ni, delay sw mak khang, duan man maina, zaucsilou dat pu tho twna zaeng guay ni the. Guang nang pui zaeng khou na, kuang makhai sang lat sang tu kage nai pw lak ge, sa ni salou tina the, mei khang tei lung swlou rui tho twna salouna, thunc kummei le, map nei, mei salouna kalum di khou. Thunc ku the, kati kim taimei Ravguangc, nang rui na, nang tuang parish ti hei nzianna, khatni pu hei kage nai e, pu le pui gay pu khou, ramh guay gay puni e, twna thay pu zaeng, mei tuang mung hei raengc chuyna raengc palou the. Mei khang rui na, zaengzayloumei kaguay ti hei, nang na suaihiam ti katiilouna pu o. Pu kaguay ti hei ni, Ringhpouc Ravguangc, ningting tiimei, Bumaengh Nthanmei khatni thuakloumei Jisu Khrista, nang rui na kaniw guay tuang panty, kaniw guay thau tei, tansuak tandikmeipu tisw ngam khang, nang rui na suaihiam tan palouna pu o. Mei tuang Mass khou, lwmmei nunc ravsuai khou, huayney keylou kanmei tuang intention kaguay tei, khatni Mass khou, Father Dominic rui na salou keylou kanmei tuang intention kaguay tei, aniu huayney keylou kan e Kaipouc, nang rui na kaganv samei ganv khou dawlou puni twna lwm gay, nang ta thuanc ku, tuanna nang ta thuanc ku pi tuang the. Nang rui na suaihiamlou o twna lei kalou dana, mei tuang mung hei nang bang khou sin gulou e. Lei keylou kanmei tuang ravsuai ravdau, lungning khou naimei kaguay ti hei nang rui tii thulouna pu o twna, nang na Mpouh Jisu Khrista zanc khou nei tuang e. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Ngamparymei Ravguangc rui suaihiamlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Chuzaenghmei khou tang kana nang panty rui Ravguangc hym ti ndauh o. Hymn number 403, number 2 na, swarabam. Jisu sa e, nang zat sai mak khou na se. Kum sini nang zat ning fulfill First Peter kiu lou daihmei. Ntau Peter tau dai rou pong pong kiu e. Saint Peter tau dai kiu na e. Minute kanei ruina lung kailou o. Dear Reverend Father K.C. James, Headmaster, Hapum Don Bosco School, we are indeed privileged to have you amongst us today. We thank you for consecrating the Holy Eucharist so reverently that it has moved us to intense devotion. Thank you also for the powerful homily delivered. Your esteemed presence has indeed glorified the event and added a vibrancy to the first Catholic Men's Conference, Assumption Parish, Awangkhul. Thank you so much, Father. And as a sign of our love and appreciation, we have a small token of love. Father, please come over here and kindly receive a small gift from us. Bagu lung putho, aniu tuang Father rui na pri gaymei, khatni latchiam gaymei diloumei ta thuanc kumei hei lungning khou thuanc ku langna bam dang mak khe, kum sini aniu tuang kaipat hei tiam sini, nzianmei tuang the twna hamna luna pou twna zaenghuaymei tuang the. Guayna ban da ni hung o. Thank you, Father. I also want to thank the parish choir for their angelic choir sung during the Mass. Now, for the next session, khat ta kai dat nimei khou hei, kahow, ai rui na program highlight sw mum hiu khou, meic guayna khou request dan hi, punctuality, kaganv chana guang khangmei ta muhlou riu. Sa hei Mass khang guang thei guang reymei na bam gay e, mei tei zialouna kaganv ta keep up swlou khang ti thay pi tuang the. Noon session hei khwang aru kai ganv khou kahow ni the, khwang ru hei nana bam the. Kumna zaylou nimei comperes tei Pou Michael Tingsangay, Assistant Teacher, SSS, Pou Neisolin Rangla, CYO President, Kharam Pelen. Arrival of the guest, chief guest and the guest of honor, garlanding swlou nimei Pou Namla Sin David Taukuamzaeng, Pou Dominic Duanthaugai Makhwam one. Lanpatmei ravsuai tei Pou Dennis Gaidunzai, Catechist, Parish Centre. Welcome note, Pou Luke Poukhangduan, Headmaster, Tupul High School. Theme song led by Parish Centre. Speech, guest of honor. Special number, Saint Paul Catholic Church, Lungrang 1. Speech, chief guest, on the topic True Education for the Changes of Family and Society. Ta luai kani thei, solo competition nai puni. Solo competition tei samdan lamei guay tei kaganv swmhan manga track pu ram pu kaguayna hei, samdan hulou pu di khang ti thay the. Special item, Tupul Men's Society. Announcement, closing hymn, closing prayer, Pou David Matthew Huam, Catechist, Noney. Hei hei kalan ta kai nimei tuang taanv duan the, meic guayna mei kaganv chana piulou kho twmei khou kaluai dana zaenghuaymei tuang the. Thank you. Luaimei ravsuai taw khang zaylou nimei Pou Luke Riammei, Catechist, Namduanzaeng, nang tei kaganv ngulalou tho. Ate, luaimei tuang ravsuai la khang mei mei thiumei ta ding tho. Guay rumei pulung pheilou tho. Church pi pati tuang ravsuai cross lun. Ikau thang ringna bammei, nzian thaymei aniu Pu Ravguangc. Asei hei pu swmei tuang tingmei khou Poubauhmei nang rui tanda taluna, mei tuang church service hei nthuihna gayna ta kei the. Mi hei nang tuang suaihiam zauzian pan e Poubauhmei. Meic kasuang bu laimei tuang suaihiam pu tan gaymei tiilou Poubauhmei. Mi tuang mbaanv kandih khou aniu rui matak khat lungc ruailou lana, pu swmei kaguay rui na tu tuan zang rilou tuang, maansei le maansei kakhou sa tuan sa rilou tuang nai e. Mei kaguay tei sai kha rui kuaklou lana Poubauhmei, lungning kathan gaymei tiilou lana, kathang zuan dat lana katuang church khou Puantan lunglaimei tuang panty lou taw lana, nang tuang nthanmei tuang gospel zam dinc da ngammei tuang pu swna bam lu khang, Pu Ravguangc, aniu lu khang tuang tanda ta talou twna nai e. Nai kei kamei guay hei aniu Pu Nazarethmei Pu Jisu Khrista paan khou rui, Poubauhmei ravsuai, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou hymdaihmei nai sw kan diu. Hei aniu Christian guay ni ta khaloumei pui Mariam, aniu mei Kapu.